Din, zambitis mo. Natumtum nin kalayuan sarong harong sa Purok 7, Barangay Binaliw, Calabanga, Camarines Sur. Makalihis ang nagbungkaras na kasulo alas 10 banggi ka nakaaging Miyerkules, Mayo 15. Sigun kay Senior Fire Officer 3 Francia Servidad, ang Chief Investigator and Intelligence Unit kan Calabanga Fire Station, maswerteng nagimataan tag sa diri kan harong na si Leia Arellano, kaya nakaluwas pa iniasanan sa iyang apat na saradit pang aki sa nasusulo nindang harong. Gibo man sa light materials an harong, kaya marikas na luminakop ang kalayo. Ay po ang sunog, mga bandang 9 o'clock, according po sa statement ni Leia Arellano, natulog na silang mag-iina. Then mga 10 o'clock, nagising siya kasi sabi niya sobrang init. Pagmulat niya ng mata, nakita niya yung kalahati ng kwarto na tinutulugan nila, nasusunog na. Hararayo mandaa ang distansya kan kaharungan, kaya umagin ang mga kabarangay kan pamilya Arellano ang daina nakatabang pa sa pagpalsukan kalayo. Palagi namin pinaalalahanan ang mamamayan, ang publiko na sa oras po na mayroong sunog, unahin po ang pagtawag dito sa fire station, hindi po yung pagkuha ng video ng nasusunog na establishment. Kasi karamihan po, may mga instances kasi na naka-FB live, pero wala man lang nagtumawag dito sa amin. So paano kami makakapag-respond kung wala naman nagpaalam sa amin na meron palang sunog? So yun ang palagi naming pakiusap sa public na sa oras na mayroong sunog, unahin ang pagtawag dito sa amin para ma-inform kami. Sa ngunyan, inaarampaan kausa asindanyo sa nangyaring kasulo. Mientras tanto, mientras na nakikisirong ang pamilya Arellano sa saindang kapamilya. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.